Desbravadoressouza, sou o Cláudio. Vamos aí com a gente aí, eu vou levar minha esposa pro serviço agora. E a chuvinha. Olha só. Vamos aí com a gente. Everything that brought me alive, though we're all like nonsense, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a lover's fight without an alibi. Took my innocence without an alibi. Everything that brought me alive, though we're all like nonsense, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a lover's fight without an alibi. It took my innocence without an alibi. Best days pass us by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before, and I'll stay eternal.
my luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real, this life comes around. Just keep your faith and search for the fountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before, and I'll stay eternal.
now. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
trapped inside this spell. Now I feel it, now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Is it so hard to let you go? You go. E aí pessoal, finalizando, aí ó, ficou top esse retrovisor, essa manete aqui. Falta só a luva. Fui na concessionária hoje para colocar, não deu para pôr por causa que só tava com o mecânico, né? E fui levar a esposa agora pro serviço, como eu tava falando aí para vocês. Meu, bem na hora que a gente saiu aqui fora, pegamos uma chuvinha. Aí fui para dentro do carro, falei, vamos de carro, né? Só eu desci com a chave do carro no bolso. Aí eu falei, vamos tocar de carro pro serviço. Aí cheguei no portão ali, pá, parou de chover. A mulher, não, vamos de moto. Vamos tocar de moto, vamos ver aí como que vai estar. Acho que não tá mais chovendo não. E não pegamos chuva, nem na ida, nem na volta aí. E finalizando aí com vocês, ó, chegamos já tô aqui, a motoca tá aqui estacionada, ó, bichona. Amanhã cedo aí buscar minha esposa também no serviço. Vou mostrar aí pra vocês. Olha o cabelo tudo bagunçado, meu. E olha o tempo. As nuvens já dissipando aí, ó. Aqui já tá mais limpo, ó. Já não tem tanta nuvem pra cá. E passou uma chuva aqui agora, hein. Ó, passou uma chuvinha aqui que deu uma lavada. Legal. Mas bem, é isso aí, pessoal. Se inscreve aí no nosso canal, deixa aquele like, aquele comentário, dê essa força aí pra gente. E esse é o sabadão aqui na cidade de Blumenau, andando de moto aí com vocês. E valeu aí a todos, até a próxima.